Ma ulac uɣilif dɣa uqbel ad nebdu ass-agi tadwilt-agi, Amɣar Azemni, ma ulac uɣilif, dɣa sennig uqerruy-iw atan, ma ulac uɣilif, tekkit-as belli yeɛǧeb-ak wayen akka d-nettawi. Tis tnayen, ad tettekkim ar la chaîne-agi-nneɣ, u ɣ-tefkem lkuraǧ, ad nkemmel ar zdat, ad ɣ-terrem afud, ad nkemmel ar zdat. U en même temps, tekkit-as i nnaqus-agi yellan sennig uqerruy-iw. Akka-agi, ncallah, ad wen-d-nawi, ad teẓrem melmi ad keččment tinnatin, les vidéos-agi, tividyuyin-agi i wen-d-ttawiɣ. U deg-s ad ɣ-terrem lkuraǧ. U tanemmirt, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wa ibarek Rebbi. Azul fell-awen. Dɣa ass-agi daɣen ad wen-d-awiɣ yiwet teqsiṭ, acek-itt imi dɣa amdan ad yerfed lemtul. Ihi, yella yiwen wemɣar yeqqim di lexla, iwala yiwen weqcic yeqqim weḥd-s, yenna-yas: "Subḥan Allah." Yenna-yas: "Wellah, aqcic-ihin d lmesk." Yeqqim weḥd-s, tranquille, itess tanalt-ines, yeɛni ur yewwiḍ ḥedd, ur t-id-yewwiḍ ḥedd. Dɣa, ciṭ kan akkaki, iwala iruḥ-d yiwen uqcic ar ɣur-s, wayeḍ, un jeune nniḍen. Dɣa, yessaked, yeɛni yeɛǧeb-it lḥal. La ttqeṣṣiren, la heddren, lḥemdullah. Ciṭ akkaki daɣen yeqqim. Yeqqim amɣar, yessikid, ixeẓẓer, yettwali. Dɣa yerna-d wis tlata. Mi d-yerna wis tlata-nni, iwqeɛ-tt wawal. Yenna-d wa, waki yenna-yi-d akka, waki yenna-yi-d akka, iwqeɛ-tt wawal gar-asen. Dɣa amɣar yessikid, as-yeqqar: "Acu-t waki? Atan yekker wawal, yekker lḥess." Dɣa yenna-yas umɣar: "Aḥeqq Rebbi, ar naqal yeqqim weḥd-s, tranquille. Yerna-d wis sin, yeɛni ur ixṣir wara. Akka d-yerni wis tlata, iwqeɛ-tt wawal. Maɛlic." Ihi, iwqeɛ-tt akk wawal, heddren akk. Ciṭ kan akkaki, yerna-d wis ṛebɛa. Dɣa bdan amecčew, ttmecčiwen wway-gar-asen. Amɣar yessikid, ur yezmir ad yefk afus. Meẓẓiyit, netta d lɛebd meqqren. Ihi, mi yewwet waki, ad iwet waki, mi yewwet waki, ad d-yerr waki, iwqeɛ wawal. Dɣa, yekker, iruḥ si lexla, yuli, axaṭer d tiɣmert, ad ten-yessikid, iruḥ ar ɣur-sen. Ihi yewweḍ ar ɣur-sen, yenna-as: "Axzu nɛel-it cciṭan, acu ken-yuɣen? S leɛqel-wet, acu ad tettnaɣem? Yiwet yiwet, ur ken-yetteffeɣ ara leɛqel. Acu ad tettnaɣem?" Ihi, dɣa deg wawal-is yerfed awal, yenna-yasen: "A tarwa, win ileḥḥun weḥd-s d lmesk, ma yella wis sin d amwanes, ma yella wis tlata ad tt-yewqeɛ lḥess, ma yella wis ṛebɛa ad tagadeḍ ula d lḥebs." Yenna-yas: "Nniɣ-awen, nniɣ-awen, ddunit-agi tewɛer, ruḥet kan s leɛqel. Tadukli, kul yiwen amek tella, kul yiwen amek yetteddu. Yiwen ma yella ileḥḥu weḥd-s d lmesk, ma yella yesɛa wayeḍ d amwanes, ma yella wis tlata ad tt-iwqeɛ lḥess, ma yella wis ṛebɛa ad tagadeḍ ula d lḥebs." Alors, taqbaylit-nneɣ, Allah ibarek, tajaddit-nneɣ, aṭas, aṭas, yeɛni, elle est riche mliḥ, mliḥ, d tamerkantit. Ihi, tajaddit-agi-nneɣ, am ṭṭejra, am uɛerqub yerɣan. Ṭṭejra i d-yeggran ad tt-nefres, ma d tin yerɣan, lǧedra tella. Ad tuɣal ad teffeɣ ixulaf, u ad tt-nleqqem. Ihi ad nleqqem kan akka bac akka, u ad d-neḥyu tajaddit-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, j'espère yeɛjeb-aken wawal-agi, lemtel-agi i wen-d-wwiɣ ass-a. U tanemmirt, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u awen-ibarek Rebbi, u mazal lxir ar zdat, ncallah.